Mae twf y cyfryngau cymdeithasol o amgylch y byd wedi newid y ffordd y mae angen i chi farchnatach busnes. Mae 81% o fusnesau eisoes yn defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i gyrraedd eu cynulleidfa darged. Ond gan fod bron 2 biliwn o bobl ar safleoedd cyfryngau cymdeithasol o amgylch y byd, pa blatfformau yw'r rhai mwyaf effeithiol? Mae'r ateb yn dibynnu ar y math o fusnes sydd gennych chi, a ydych chi'n gwerthu'n uniongyrchol i'r defnyddiwr yn tein gweithio ar sail busnes i fusnes. Y 3 phrif safle cyfryngau cymdeithasol y mae busnesau'n ei defnyddio yw Facebook, Twitter a LinkedIn. Wedi dweud hynny, mae Twitter bellach yn ei ystyried ei hun yn newyddion cymdeithasol, yn hytrach nag yn gyfrwng cymdeithasol. Mae Twitter yn ddelfrydol ar gyfer busnes i ddefnyddiwr a busnes i fusnes. Mae'n symud yn gyflym ac un o'r prif fanteision yw eich bod yn gallu tagio neu sgwrsio ag unrhyw un bron sydd â chyfrif Twitter. Gallwch chwilio'n hawdd am bynciau drwy ddefnyddio hashtags mwyn dod o hyd i'r sgyrsiau sydd o ddiddordeb i chi. Serch hynny, oherwydd ei fod mor gyflym, 6,000 o negeseuon trydar bob eiliad, mae'n hawdd i chi fynd ar goll. Mae Facebook yn ddelfrydol ar gyfer busnes i ddefnyddiwr. Dyma'r rhwydwaith cyfryngau cymdeithasol mwyaf yn y byd, gyda dros 1.5 biliwn o ddefnyddwyr gweithredol, sef 1 o 7 o boblogaeth y byd. Ar Facebook, gallwch adeiladu tudalen fusnes ac mae'n cynnig nifer o ddulliau gwych i chi gyrraedd eich cynulleidfa. Mwyn i chi allu cyrraedd eich cynulleidfa, mae Facebook yn gofyn i chi greu deunydd diddorol a deiniadol. Platfform cyfryng cymdeithasol sydd wedi adeiladu at ddiben penodol yw LinkedIn, ac mae'n annog gweithwyr proffesiynol ym maes busnes i rwydweithio ar-lein. Arno, gallwch adeiladu CV ar-lein, ymuno grwpiau, postio diweddariadau ac erthyglau ac mae'n wych ar gyfer meithrin enw da i'ch busnes. Dyma'r gorau o'r gweddill. Mae Pinterest yn wych ar gyfer busnesau sy'n dibynnu ar ddelweddau da am ei fod yn annog defnyddiwr i binio eu holl ddelweddau. Mae'n cael ei ddefnyddio gan fenywod yn bennaf ac mae ar ei orau ar gyfer busnesau yn y diwydiadau ffasiwn, iechyd, coginio a chrefftau. Platfform sy'n tyfu'n gyflym ymhlith y cyfryngau cymdeithasol yw Instagram, ac mae'n cael ei fabwysiadu gan fusnesau sydd â diddordeb mewn rhannu delweddau a fideos ymhlith cynulleidfa sydd â hyd at 300 miliwn o ddefnyddwyr. Mae hanner defnyddwyr Instagram o dan 35 oed, ac felly mae'n ddelfrydol ar gyfer brandiau ifanc. Platfform rhannu fideos yw YouTube hefyd. Arno, fe allwch lanlwytho a rhannu fideos. Mai dyma'r ail blatfform cyfrwng cymdeithasol mwyaf ar ôl Facebook, nid yw busnesau'n mabwysiadu YouTube mor gyflym ac y maen nhw'n mabwysiadu platfformau eraill. Gallwch lanlwytho fideos eich sianel YouTube am ddim, bod YouTube yn cadw'r hawl i hysbysebion arnyn nhw. Rhwydwaith cymdeithasol seiliedig ar ddiddordebau yw Google+, lle gallwch chi bostio lluniau a diweddaru'ch statws i gymunedau sy'n seiliedig ar ddiddordebau. Y peth gorau am Google+ yw eich bod yn gallu creu eich cyfrif am ddim a chael rhestru eich busnes ar Google Maps. Y prif beth am feithrin presenoldeb effeithiol ar y cyfryngau cymdeithasol yw mae ymgysylltu ar gynulleidfa yw'r nod. Pa bynnag blatfform byddwch yn ei ddewis ar gyfer eich busnes, cofiwch fod gan bob un ohonynt ffordd wahanol o gyfathrebu. Mae LinkedIn yn debyg i ginio ffurfiol, Facebook fel cael pryd o fwyd gyda'ch ffrindiau, a Twitter fel cael parti cocktails lle mae llu o sgyrsiau'n digwydd ar yr un pryd. Hefyd, cofiwch beidio agorrannu, dyna un o faglau'r cyfryngau cymdeithasol. Ceisiwch ganolbwyntio ar nifer fach o blatfformau perthnasol a'i defnyddio'n rheolaidd ac i bwrpas penodol.